Das nächste Gedicht, ein ebenso bekannter Bürger der Stadt Geilenkirchen war Daumans Jan. Was heute Aldi, Lidl, Penny, Edeka, Netto und so weiter, war vor dem Krieg ein Kaufmannsladen, der von Daumans Jan geführt wurde. Mein Vater schrieb folgendes Gedicht, Heimatklänge, über Daumans Jan. Non jeff ós jau dat Stömmke, 2 Fennig vör e Klömpke. Sich dich mer ins dat Würmke aan, et jing so jeer na Daumans Jan. Der mook de Klömpkes self paraat, schott leckere Sirup op de Plaat un schnitt him dann in Stöck, et woort ós Kenger Glöck. Um Zinter Kloos bok her brun Printe, mit völl Anis un Kandis drin, och Tirelisse un Korinte un Zuckerknöör mit Mandele in. Um Oostere sett her in der Kaas ene aajetrockene Oosterhaas. Witt rete wir de Ohre op un klumme langs der Kaas erop. Des Morgens stallt der Daumans Heer sich hier e Stöndche in de Dür. Dann trocke wir dat Käppke aaf, her heel ós doch mit Klömpkes braaf.